saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana weethĩwa na mũthenya wa kwaĩla ũmũnthĩ watanĩa sikũkũ ya Madaraka Day nesa. Twĩ ĩtukũ 1 mwei wa 6 mwaka wa 2023. Yu nĩthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ w'onthe, mũno vaa Ũkamba na nthĩ yitũ ya Kenya. Kwĩ mũthenya ũla kwetha na syathĩ sya kũtanĩa myaka 60 kuma Kenya yeyosea wĩyathi. Nĩngũnengelelya maũvoo asu na angĩ ala makĩtĩka. Tũneenany'e kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye kwa oyu twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto nĩwatongoesya sikũkũ ya Madaraka ya 60 Moi Stadium kũya Embu. Vai mũndũ o na ũmwe ũkwĩsa ũnziĩa ndithũkũma ene nthĩ, nĩ ũneeni wake President William Ruto. Atongoi ma Kenya Kwanza Masakũ na Mombasa kũtetea finance bill ma Azimio maileana nayo. Na seneta wa Makueni kũmwenda minista wa ũtalii evete ovisinĩ kumana na nyamũ kũaa ene nthĩ Kibwezi. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa nĩ kana President William Ruto nĩwatongoesya Akenya kũtanĩa sikũkũ ya Madaraka myaka 60 kuma nthĩ ya Kenya yeyosea wĩyathi kwĩ mwakanĩ wa 1963. Ĩno nĩyo yĩ Madaraka ya mbee President Ruto kũtongoesya kuma alika ũtongoinĩ, vala kyathĩ kĩĩ kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Moi Stadium kauntinĩ ya Embu. President Ruto nĩwatũmĩa kyathĩ kĩĩ ũmũnthĩ kũelesya ũndũ silikalĩ yake ĩkũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, aiweta kana wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle nũtumĩtw'e atongoi we evo makosa too, ayathana kana silikalĩ nĩkũendeea kũnengane mbolea kwĩ aĩmi ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kũtheesya ngalama yĩĩ ya mĩkalĩle. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Welcome, Your Excellency. O tondũ kĩla mwaka, mweinĩ wa 6 ĩtukũ 1 kwĩthĩawa na mũthenya wa ũtanĩa mũthenya ũla nthĩ ya Kenya yosie wĩyathi, President William Ruto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwatongoesya maũtanu kana sikũkũ ya kũtanĩa mũthenya wa wĩyathi kũya kaũndĩnĩ ya Embu. Kenya formally gained its right of internal government. That first Madaraka Day then was the Mĩtalatala yonthe ĩla yatĩĩawa kũtanĩthya ene nthĩ ma Kenya na kũnenge maũndũ kĩvathũkany'o ma nthĩ ya Kenya ndaĩa ĩonanywa kũya Embu. President Ruto nĩwaneena ũkatha ngũmbaũ ila syokitĩie wĩyathi wa nthĩ ya Kenya, aiweta kana maĩ na wendi mũseo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya, ĩndĩ ti mawendi moo ene. Na ve vata makaendeea na ũlilikanwa na kũnewa ndaĩa kwĩthĩwa maĩ ngũmbaũ sya nthĩ ĩno ya Kenya. As we contemplate all the achievements we are celebrating today, let us reflect on the noble motivations and visions which inspired our heroic freedom fighters to make such immense sacrifices for the sake of freedom, not just for themselves, but also for the rest of their people who were not willing or able to join the struggle. Why did these heroes embrace such profound risk and danger in pursuit of a benefit that everyone else would enjoy? O ta ũu nĩwamenda atongoi ma yu ma nthĩ ĩno ya Kenya vamwe na ene nthĩ kwosa mwolooto wa ngũmbaũ ila syokitĩie wĩyathi, kwĩyũmbany'a kũtetheesya na kũendeesya nthĩ ya Kenya mbee na kũia maũndũ moo ũtee. We have a duty to translate these truths into our political, social, and economic affairs. We owe each other certain duties as members of a community that we call a nation. Whenever we can do anything to make another person's life better, at no or little cost to ourselves, we have a solemn obligation to proceed and do it. Kavindanĩ kau nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyũmbanĩtye kũia nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa ũthasyo wa mowau, mũno kwaĩlangya maũndũ ma ũiiti, kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainavinyĩĩwa nĩ mowau kana mainatũmĩa ngalama nene yĩla mekũiitwa. A healthy nation is liberated from human suffering and empowered to pursue their livelihoods and dreams without the hindrance and underperformance associated with ill health. A healthy nation is a happy nation. Freedom from disease is therefore a primary plank of our agenda. We are committed to do affordably, inclusively, and in a manner that enables Kenyans to receive quality medical attention from the comfort of their homes. Towards this end, we are reforming the National Health Insurance Fund to meet the urgent needs of Kenyans. Ruto nĩwaweta kana ngalama ya kĩmĩkalĩle ĩvinyĩĩe kĩla mũndũ wa nthĩ ĩno ya Kenya, ũndũ kĩlikĩte ilĩkonĩ sya atongoi ala angĩ now'o kĩendee na mũsumbũ nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati, na nĩyũmbanĩtye kũtũngĩĩa ũkwati wa nthĩ ĩno ya Kenya o ũndũ ũmwe na kũmanthĩa amũika mawĩa. The economy was the most important issue on which the last election was canvassed. The people of Kenya, in their multitudes, made their voices heard, their ideas clear, and their desires known. From Busia to Banisa, Lokichogio to Lamu, Magadi to Moyale, Mandera to Migori, and everywhere in between, the people said they wanted to transform our economic system, democratize opportunity, enhance inclusion, and reduce exploitation. Instead of the traditional campaigning of confrontation, incitement, and division, the last campaign became a sustained national debate on the most pertinent economic issues, the millions of our unemployed youth, access to affordable credit. Kĩĩ aweta kĩkwatwa mbau vanene nĩ maũndũ ma ũĩmi ala mekwatĩtwe nĩ ũtalo mũnene wa nthĩnĩ ma Kenya. Ayongela kana silikalĩ ya Kenya nĩkũkĩlya maũndũ ma ũĩmi ũndũ ũmwe na kũnenga aĩmi fertilizer kana mbolea na kũkĩlya ũsyaĩthya na ũthoosya wa lĩu. To enhance our national productivity, we are prioritizing the consolidation, processing, and value addition of our agricultural products. Last week, we advertised the first 14 agricultural aggregation and industrial park that will be built in every county so that we can consolidate our agricultural produce, we can provide for value addition, we can provide for agro-processing, we can enhance our manufacturing, create jobs, create value, and enhance the earnings of every farmer as we get rid of brokers, as we get rid of cartels. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni, na ĩndĩ twĩ o maũvoonĩ meũkonĩa sikũkũ ĩsu ya Madaraka ku Embu, nĩ kana President William Ruto nĩwathingĩlĩĩla mĩvango ya silikalĩ ya kĩmĩao na ya maendeeo ĩla ũendee kũsukumĩĩsya na kũthũkũmĩthya ĩyũngamw'a nĩ mũndũ o na wĩva, nĩkwĩthĩwa yĩ na kĩeleelo kya kũmũuna mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. Mĩvango ĩĩ nĩ vamwe na mũtalatala mweũ wa kana wa ũkalany'a wa ilovia, finance bill, kĩnandũ kya nyũmba na kĩnandũ kya maasla. Aineena ĩtina wa kũtongoesya sikũkũ ya Madaraka Day kũya Embu, Ruto nĩwavingũa kwa ene nthĩ kĩlungu kya kelĩ kya Hustler Fund, kĩnandũ kya mĩkovo kĩla yu kĩkwĩthĩwa kĩyũna ikundi, vala ikundi ii ikwĩthĩwa itonya kwosa ilovia nginya silingi milioni 1. Benjamin Mwaka na ilivoti kwa wĩthĩano. Nthĩnĩ wa sikũkũ yake ya mbee ya Madaraka Day ta President, Doctor William Ruto nĩwavũthĩĩsye kelele mwingĩ ũla ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ wĩthĩĩtwe ũyĩelekelw'a mĩvangonĩ ya silikalĩ. Yumya ithanthatu kuma kĩlungu kya mbee kya Hustler Fund, kĩla kĩvikĩaa mũndũ kana mũtandĩthya mwene kyavingũwa, President Ruto nĩwathingĩla mbee wa ene nthĩ milioni 20 nĩmonete vata wa kĩnandũ kĩĩ, vala kwa kũvikĩa oyu makovete silingi bilioni 30 na kũtũnga mbee wa silingi bilioni 20. Not a single shilling has been stolen through corruption, and borrowers do not need to know anyone, bribe any official, or go through any complex bureaucratic procedures to access the Hustler Fund. Aineenea kũya Embu kyathĩnĩ kya Madaraka Day, President William Ruto nĩwatangaasa kyambĩa ya kelĩ ya Hustler Fund, vala yu kĩnandũ kĩĩ kĩũvikĩa ikundi, syama, SACCOs na cooperatives kwĩsĩla mĩkovo ilovia mbingangĩ katĩkatĩ wa silingi 20,000 na milioni 1. Silikalĩ nĩyeevĩta kũtw'ĩka kĩnandũ kĩĩ nĩkwĩthĩwa kĩetete wĩananu na ũtheu sektanĩ ya mĩkovo. This is how we will use policy and technology innovation to mainstream our way of life. It is now my honor and pleasure to introduce and officially launch the second product of Hustler Fund, the Hustler Group Loan. Na nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya amũika aingĩ nĩmakwata ivalũa, silikalĩ ĩvanĩĩe kũseũvya mbee wa mawĩa milioni 1 kwĩsĩla mũvango wa kwaka nyũmba sya ũkwati mũnini, yaani affordable housing. Mũvango ũla ũendee ũkwata ũvingani mwingĩ kuma kwa ene nthĩ na ateti ma ngwatanĩo ya ũlei. President William Ruto eweta kana makũlyo onthe maito kũkony'a ũsũvĩku wa mbesa sya mwene nthĩ kĩnandũnĩ kyeũ kya nyũmba nĩmasũngĩe, na kwoou walany'o ũũ no nginya ũendee. The intense national debate on housing is not about whether it is a tax or a contribution. The attention sharply focused on the housing contributions is an implicit expression of ownership. People are interested. How will their money be? Will it be safe? Will it be stolen? How is it going to benefit them? And how are they going to get a fair return for their contribution? I want to assure the people of Kenya that those questions will be answered. Your Excellency, we want to encourage you that millions of Kenyans desirous of economic prosperity are fully behind you. We want to encourage you that many Kenyans, though quiet, have confidence that the measures you have come up with will improve the welfare of the Kenyan people. Na ĩvindanĩ yĩĩ mbunge ĩkwĩkwatw'a kũsyokethya kuma ũthyũmũonĩ mũkuvĩ wa kelĩ ũkĩte, President Ruto nĩwatũmĩa kyathĩ kĩĩ kya Madaraka Day ta kĩwanza kya mũthya kũkũnĩa maleve mũtalatala mweũ wa ũkolany'a wa mbesa, yaani finance bill, ũla oyu wĩ mbee wa mbunge. Ruto eweta nĩ kwĩsĩla mũvango ũũ wa koti mbya vala silikalĩ yake ĩkwĩthĩwa ĩtonya kũkwata mbesa sya kũthũkũmĩthya mawatho onthe ala me manifestonĩ ĩla weekũnĩie maleve nayo kampeininĩ mbĩtu sya ũsumbĩ. At the moment, there is a robust debate on the finance bill taking place everywhere in this country, in churches, social places, formal and informal workplaces, all media platforms, and busy markets, as well as in urban and rural gatherings. We are truly a trailblazing nation. The cost of living is keeping all leaders, including myself, awake, and this is precisely as it should be. We want to urge our leaders to continue being steadfast as they support all the legislative measures that your government has proposed in the National Assembly to allow this country to get away from public debt and fund our own development and recurrent expenditure. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũtiane na madaraka ya Embu na tũyũka madaraka ya Masakũ. Ũneenany'a mũvyũ ĩũlũ wa mũtalatala wa ilovia Finance Bill 2023 nĩwakũsĩwa kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Madaraka kauntinĩ ya Masakũ kĩwanzanĩ kya Katheka Kai, vala atongoi ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza meethĩwa na ĩvinda yũmũ mũno kũelesya ene nthĩ ĩũlũ wa mũtalatala ũsu. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ nĩwooneka kũleana vyũ na ũneeni wa ndongoi ila siũkwata mbau mũtalatala ũsu wa ilovia. Kyathĩ kĩĩ kyatongoew'a nĩ County Commissioner wa Masakũ Josephine Ouko na kũvikwa nĩ atongoi ma kĩ-ũteti Senator Agnes Kavindu, mũmbunge wa Machakos Town Caleb Mule, katĩ wa atongoi angĩ. Dan Mwongela na ĩlivoti. Kauntinĩ ya Masakũ. Kĩwanzanĩ kya sukulu wa sekondalĩ wa Katheka Kai. Vaa ũneenany'a ĩũlũ wa wendekethyo wa kĩnandũ wa mwaka wa 2023, kana Finance Bill, nĩwakwata mwaki. County Commissioner wa Masakũ, Mwandu Josephine Ouko, ndakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũkengwa nĩ atongoi o ũndũ ũmwe na andũ angĩ ala mena ũkwati wa ĩũlũ, nĩ kenda kũleana na walany'o ũsu matambĩte kũũelewa nesa. Wale wanapiga hii kitu tena ni wale watu ambao ni waajiri. Sio ni wadosi? Hao wadosi hawataki kukulipia ile 3% juu wanakulipa mshahara. Mnanisikia hii angle ingine? Hakuna mtu atakuambia. Na unaona mtu akisikia 3%, ule analia sana, ni ile 3% anaona ni mingi. Na ni 3% ni mingi kwa nani? Kwa ule mtu anapata pesa mingi. Wewe na mimi, kama pesa yetu ni kidogo, 3% ni kidogo. Na hii pesa sio tax. Sio tax. Sio tax. Hii pesa ni contribution yako, pesa yako, na itarudi kwako. Itarudi kukupea manufaa. Saa hii, hao wadosi, ukipiga hii namba, uko na kalamu? *832#. Utapata hao wadosi ndio wameregister. Na wewe wanakuambia usikubali. Hao wadosi ndio watanunua manyumba huko. Na utazidi kukodisha hiyo manyumba. Kwa sababu wanatakanga nini? Let the sleeping dog continue doing what? Sleeping. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masaku Caleb Mule Mutiso, ũla watetea venene wendekethyo ũsu wa kĩnandũ wa mwaka wa 2023 kana finance bill, esya kana wendekethyo wa mũtalatala ũsu nĩ wa kũmũkĩlya mwene nthĩ wa ũkwati mũnini na kũete wĩananu katĩ wa ene nthĩ ala mena ũkwati wa ĩũlũ na ala mena ũkwati mũnini. Silikalĩ ndĩna mbesa. Tena, silikalĩ ĩla ĩnaĩ vo yakovete ĩkavika mwiso. Ũkesa ĩthĩa yu vai vandũ vangĩ vakovwa mbesa. Na tũyenda nesa nĩ kenda maendeeo maendee, nĩ lazima tũĩve ushuru. Nĩ kenda tũkwate bursaries, nĩ kenda tũkwate maendeeo ala angĩ. Kwoou yasya atĩĩ, tax bill, one of the kipengele kĩasya 35% ya andũ ala makwataa mũsaala wa 500,000 and above nĩmo mekũĩva 35%. Nake seneta wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, MCA wa Mua Francis Ngunga, ũndũ ũmwe na ũla wa Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe Joseph Mũlinge, maileana na walani ũsu, maelesya kana kwa oyu mwene nthĩ nĩ mũvinyĩĩe mũno nĩ ngalama ya mĩkalĩle, na vai na vata wa kũendeea na ũmũtila koti. Maikũlya mũtalatala ũsu wambĩĩe kwĩwa ũkunĩkĩli nĩ kenda ndũkese ĩtha wĩ wa ũkũno kwa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. Mheshimiwa Caleb, hii finance bill inakuja kwa parliament, haitakuja kwa senate. Ikifika pale, kuna sehemu ambazo zina utata, ambazo zile zina affect wale wa mama mboga, bodaboda na wenye biashara ndogo ndogo. Na hiyo mswada muangalie, mtoe hiyo na mupitishe ile ingine ambayo inafaa, lakini ile haifai mtoe. Kama sio hivyo, si umewasikia? Tyo weew'a mood? Tyo weew'a? Tisyoka lelũ. Kana mũithi lelũ? Nĩ mũthi. Mavĩ. Ithyĩ ĩla tũnaĩ vaa, sisi wenyewe tulijilifunga kibaba na tukasema tutapiga kura. Na tukapiga kura. Sasa ni wakati wa mwananchi atumane, aseme wakati punda amechoka. Hauwezi tuongezea ushuru kuliko ule tunao. Kana mwĩasya na inywe? Ti ũlea kũĩva koti, lakini koti ũla mũthũku ũvetangwe. Caleb, tafadhali, we, najua wewe una mwelekeo wa kule kwa serikali, na serikali ni yetu. Lakini twĩndũ tũmwe nũsiasya ndũkatemewe vo. Yu sisya kakula kau ka tũketha nĩkasiatie mũno, Mheshimiwa Caleb. Mheshimiwa Kavindu, ũneenesye mũtumĩa ũsu. Ũsu ngwona ũthengeanĩa ake ũmũtavye kula yu tĩkũne kyaũ na kũeleanwa. Ketha ti ũu, finance bill ĩtũngwe tĩeleanwe yayo. Nũndũ yu nyie takwa ĩnĩwa nĩ ũwe nyũmba nĩkalaa vaa vota ĩ. Nĩwa nyũmba ngĩkale ata Ilovi na nyie nĩwa vota. Kĩla tĩkwenda ithyĩ tĩenda nyũmba tĩenda lĩu. Kũu kwĩna. Juzi nimeingia kwa supermarket. Sukari ya kilo 2, 450. Na nikajiuliza, how many people in Mvuti Kimakimo will afford to take tea in the morning? Kwa hivyo tunawatuma tena. Tuliwapigia kura. Endeni museme no. Punda imechoka Machakos. Thank you so much. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Katheka Kai, Mua, kauntinĩ ya Masaku. Aya, MCA ũsu wa Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe asya, "Punda imechoka." Thank you. Tũsonge na mbee, mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa mũtalatala wa ũkolanĩo wa Ilovia Finance Bill 2023 nĩmeyumĩlya kavindanĩ ka kũtanĩa myaka 60 kuma Kenya yeyosee wĩyathi kauntinĩ ya Mombasa. Atongoi ngalĩkonĩ ya Azimio ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ matongoew'e nĩ seneta wa Mombasa Mohamed Faki nĩmaleana vanene naw'o, maiweta ta ũvinyĩĩa ene nthĩ. Namo ala ma ngalĩko ya Kenya Kwanza mayũkwata mbau. Angelina Mose nĩwavika vala kyathĩ kĩĩ kĩtwaiwe Mama Ngina Waterfront na atũmbanĩsya ĩ livoti. Station Police Inspector Abdallah Ali. Kyathĩ kya Madaraka Day vaa kauntinĩ ya Mombasa na kĩla kĩtevikĩtwe nĩ andũ aingĩ nĩ kumana na mbua nene na ĩla yuwie masaanĩ ma kĩoko, ũndũ ũla ũtumie ngavana wa kaunti ĩĩ Abdulswamad Sharif Nassir atavika. Kyathĩ kĩĩ nĩkyeethĩwa na ũneenany'a ũũkũnĩa mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2023, vala ndongoi kyamanĩ kya ODM, evo seneta wa kaunti ĩĩ Mohamed Faki na mũyumbe wa Kisauni Rashid Juma Benzimba maleana naw'o. Kwa sababu nina kura ndani ya bunge, na kwa maslaha ya watu wa Kisauni nitaipinga. Nitaipinga. Na nina sababu za kupingia. Yako mazuri na yako yale sikubaliani nayo. Watu kukatwa 3% kwa sababu ya nyumba, hiyo naipinga. Kwa sababu sasa mtu ana miaka 70, wamkata we 3%, atampa nyumba lini? Utampa kaburini? Seneta Mohamed Faki nũkũweta kana ethĩwa mũtalatala ũũ nũũvikĩĩa kũvĩtũkĩthw'a, mwene nthĩ nũkũendeea na kũũmĩa nĩ kumana na ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa yĩ ĩũlũ mũno. Makosa ni kwamba mswada huu hauji katika bunge la Senate, lakini kama ungekuja bunge la Senate, sisi sote tungeweza kupinga pia, kwa sababu tumeona kuna mambo mengi hapo ambayo yamewekwa yanaathiri mwananchi moja kwa moja. Kwa mfano, wamesema watapunguza railway levy kwa 1%. Watapunguza import declaration kwa 1%. Lakini tukiangalia chini, wanaongeza VAT kwa bidhaa za mafuta kwa 8%. Inapanda kutoka 8%, inakwenda mpaka 16%. Kwa hivyo hata kama tumepata kwenye railway levy, tumepata kwenye IDF, lakini 8% inaongezwa katika nini hiyo moja. Kwa hivyo 8% imefuta zile gain zote ambazo tungeweza kupata kutokana na ile kupungua kwa railway levy na kupungua kwa import declaration. Kavindanĩ kau, County Commissioner wa kaunti ĩĩ, Abdirizak Jaldesa, nĩwamenda ene nthĩ kwĩyumĩlasya kwa wingĩ nthĩnĩ wa syĩkalo sya kumya mawoni mekonĩ mĩvango ya silikalĩ kana public participation. Aweta kana mĩtũkĩ nĩvakwĩthĩwa na ũneenany'a ũũkonĩa kũtilwa kwa kĩlungu kya itatũ kwĩ athũkũmi kya maũndũ ma waki wa nyũmba, mũvango ũla wĩ ungu wa mũtalatala ũũ wa ilovia. Ĩngĩ, kamishena ũũ nĩwamatha ene nthĩ kauntinĩ ĩĩ ũsesei wa kwĩana nĩ kana kũkĩlya kaunti ĩĩ kĩmaendeeo. Hivi karibuni tutakuwa na ile public participation, na zitaenda katika ward yote, na mtafahamishwa juu ya hii hazina ya nyumba. Tafadhali usikuwe na opinion fulani, kuja sikiliza, kuja sikiliza, kuja sikiliza, utapata mawaidha, na kama uko na swali uliza. Serikali inatarajia kwamba kila mwezi tutapata shilingi bilioni 9. Bilioni 9. Na hii pesa inatolewa kwa wale wako na payslip. Serikali ukichangia 3%, kuna kitu ambao watu hawasemi, serikali inachangia 3%. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Wĩ mũthenya wa Madaraka na ĩndĩ syathĩ syatwaiwe kũndũ kauta, tondũ nĩ ũtavisye yu twĩthĩ kũya kauntinĩ ya Makueni. Seneta wa kaunti ya Makueni Dan Maanzo nĩwamwenda minista mũvĩanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ Mwandu Penina Malonza evetange ovisinĩ ethĩwa nĩwemetwe nĩ wĩa. Ũneeni wa Maanzo ũyũka ĩtina wa andũ elĩ kũawa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ ungu wa myei ĩtatũ mĩvĩtu kĩsionĩ kya Mũtitũ wa Ndei. Wa oyu mĩtũkĩ e mũndũũme ũla ũnowaiwe ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ĩyoo nĩ nzou kĩsionĩ kya Ĩng'ola Mbaa wodinĩ ya Masongaleni. Kennedy Mũlinge nĩ livota witũ kuma Kibwezi. Wanaofuata pale ni Chipukizi Scouts. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya kũtanĩa myaka 60 ĩtina wa nthĩ ya Kenya kũkwata wĩyathi wa kwĩsumbĩka mbene kya Madaraka Day, kĩla kyatwaĩwe sukulunĩ wa mũsingi wa Ngwata, ũla wĩ wodinĩ ya Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, na kĩvikĩtwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ na atongoi ma silikalĩ, vala thĩna wa nyamũ sya kĩthekanĩ weeyumĩlya ta kĩsiĩ kĩnene kya ene nthĩ kwĩyendeesya na ta kĩthĩĩtwe kĩimatũnga ĩtina. Andũ maitũ ala manangĩwe syĩndũ vamwe na mĩmea na andũ moo kũawa na kũũmĩw'a nĩ nyamũ ii sya kĩthekanĩ, tafadhali, gavana, ũhakikishe kana compensation kana kũĩvwa kwa andũ asu nĩkwatwawa kwa mĩtũkĩ. Tũkawa matangi, na matangi nzou isu siilika, siana. Compensation tumesema na mpaka tuisukume kabisa, nĩ kana andũ maitũ mai. Vala no kyumwa kĩĩ vala mũndũ ũmwe ũnowĩwe kwa kũvithũkĩwa nĩ nzou kĩsionĩ kya Ng'ola Mbaa wodinĩ ĩĩ ya Masongaleni, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Kĩko kĩla kĩnookie myei ĩlĩ ĩtina wa mũndũ ũngĩ kũkw'a kwa nzĩa o ĩĩ ya kũvithũkĩwa kĩsionĩ kya Ilikoni wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei. Seneta wa kaũntĩ ya Makueni, Daniel Kitonga Manzo, wenda minista wa nyamũ sya kĩthekanĩ Penina Malonza kũtia wĩa ethĩwa nũemiwe kũthĩnĩkĩa thĩna wa nzou. Vaa athana kũthakya mũsoda mbungenĩ kũleana na ũtongoi wa KWS kumana na mũuo kwĩthwa ithũkũma na kĩkono. Vaya vanoaiwe mũndũ, nĩngwenda statement sya andũ ala manaĩ vo, nĩ kenda tũmanye saa ila andũ ma KWS manakũniwe, na ĩvinda yĩla manakuie kwĩsa kũvika, na saa ila mũndũ ũnoaiwe. O ũndũ nĩwetie yĩngĩ, ũũ nĩw'o ve ũi, twaandĩka statement isu, mũndũ ũla ũseveeie katika wĩa wake, mũndũ ũla ũseleiwe wĩanĩ wake kana ethĩwa mũtulu, no mpaka tũmũtwae kotini. Na nenda kwĩa Waziri Malonza, kama kazi imekushinda, jiuzulu. Kama kazi imekushinda, jiuzulu. Maanake mtu ya kwanza mimi kushtaki atakuwa ni Waziri Malonza. Ĩla nzou yooaa mũndũ, tĩtũka kũombolesa vaa Ngwata. Ĩla mũndũ weethĩwa aimantha nguvu mũkĩlo, aikwatwa, ekwata polisi. Nzou ĩla yũaie mũndũ, yo nĩyĩkĩiwe mbĩngũ yatwawa polisi. Tũneeambĩĩa waya vaa, ũkathiũka. Wauma, silikalĩ ĩnavĩtie yakusya. Yu twĩasya twongele waya. O na tatwaa waya mbaka kũndũ kwĩtawa Kyanginwa, no wĩa wa mana, mwene nzou asũvĩe nzou. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, ũla walany'a wandanĩ ũthũkũmi wa silikalĩ yake myei 8 ĩtina wa kwosa ũteleva wa kaunti ya Makueni, na akĩweta thĩna wa nyamũ sya kĩthekanĩ ta wĩthĩĩtwe wĩ mũkũlĩ kwa ene nthĩ, ayathana kũlikĩla katĩ kũmantha ũsũngĩo kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Nyie nĩenda kwasya pole, lakini tũũmantha solution o mĩtũkĩ. Mĩtũkĩ nĩtũnaetie ve nzama ĩnaseũviw'e ĩtongoew'e nĩ Deputy Governor. Nĩnookie kũu nĩ kenda na andũ ma KWS tũsisye mathĩna asu, na nĩtũvikisye mathĩna asu kũya silikalĩ ya national. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyaumisye mbesa syaaka wĩo 75 million. Nĩ mbesa mbingĩ mũno syaĩlĩte aka sivitalĩ kana ikanza silanga nĩ kenda isiĩe nyamũ isu, na tũyĩekela vu nĩ kenda wĩthĩe andũ ma kĩsio kĩĩ Masongaleni nĩmatetheka. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Ngwata, ũla wĩ wodinĩ ya Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Ken Mũlinge kwondũ wa ngewa ĩsu. Na ĩndĩ nĩw'o nyamũ sya kĩthekanĩ nĩsiendee na ũnyamaasya ene nthĩ mũno mũno ngalĩko isu sya Masongaleni na Kibwezi yonthe. Na twĩkwatĩkana minista mũvĩanĩ wa ũtalii, ũla nĩ Mũkamba, nũkũtethya Akamba na ndoketi ĩsu wĩnayo na kũĩkĩĩthya kana mainavikĩa na kwĩtha maendeea na kũnyamaaw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Twendete ũthyũmũonĩ na tũtaendete nĩ ndosya maũtũmani menyu o mavũthũ ala wendee na kũtũma kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV na kwĩsĩla 23915. Kwa mĩtũkĩ, Fila easya, "Kama si tax, mbona mnachukua?" Ehe, ũsu easya ketha silikalĩ easya ĩno ti tax kana ti koti ĩla ya housing levy, meosa nĩkĩ? Nake Mũlandi wa Hũlũ easya nĩtũnũete akĩaũ. Nake Ndikoni Ndaka easya andũ ma Wiper, nũndũ mwĩ nza wa silikalĩ no mbaka mũingĩanĩsye andũ. Na ĩndĩ manyai no inyw'ĩ yĩla syĩndũ syambatie na mũyaaneena nũndũ mwaĩ nthĩnĩ. Ehe. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya nĩ wake Jackson Kĩmĩu easya nĩ ova mũsyĩ Mwea Mavia Meu Village. Okay, asanti mũno nũndũ wa ũtũmani waku, Vice Chairman wa bodaboda ngalĩko sya Mavia Meu. Nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani menyu ĩndĩ na kũtũma ndisyokethya ĩndĩ kwa ũyu twamba ũthi matukanĩ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku. Wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. The Agricultural Society of Kenya, kana ASK, kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla ũvonge wa Masaku ũthokya we mwĩkali wa kaunti ya Masaku, vamwe na kaunti ila ithengeanĩe na Kenya kwa ũthanthau nthĩnĩ wa mawonany'o kĩvathũkany'o. Mawonany'o aa makatwaiwe kĩwanzanĩ kya The Machakos Showground kwambĩĩa Wakatatũ wa matukũ 7 nginya Wathanthatũ wa matukũ 10, mwai wa thanthatũ mwakanĩ ũũ wa 2023. Ene ianda mbee wa 150 kuma sectors kĩvathũkany'o ta ũĩmi, ũseũvyo wa syĩndũ kana manufacturing, nyũmba kana housing, viasala nini na ila siendee na kũkĩla, maũndũ ma vengi, mĩvĩa ya wanda na ene, hospitality, kĩsomo, vamwe na wonany'o wa maũndũ angĩ ma ũtũĩka wa matukũ aa. Ene ianda nthĩnĩ wa mawonany'o asu mekwatĩw'a kwĩyandĩkĩthya kũvikĩa Wakelĩ wa matukũ 6, mwai wa thanthatũ mwakanĩ ũũ wa 2023, kwa kwĩyandĩkĩthya mĩtandaonĩ lika nthĩnĩ wa website ya mũvea ũsu ĩla nĩ www.ask.co.ke kana machakos@ask.co.ke, kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0714158954. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya ũthoosya wa syũma ngũũ sub-kauntinĩ ya Yatta, kauntinĩ ya Masaku, nĩwakũnwa mũungu kumana na wongeleku wa ũng'ei wa syũma, ũndũ ũla ũetete ũvungũlu wa mũuo sub-kauntinĩ ĩno. Mwĩao ũũ waumw'a nĩ mũnini wa County Commissioner kana DCC sub-kauntinĩ ya Yatta, Lilian Njagi, kavindanĩ kala atongoesya kyathĩ kya kũtanĩa Madaraka sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ĩkombe. Nake Ben Mũsaũ nũvikie vo na atũmbanĩsya ĩ livoti. Lilian eweta anake aingĩ ala methĩĩtwe mayĩkala mana masokonĩ na kũtũmĩa ndawa sya kũmila wĩ vo mũgũka, na ũla kwĩanana nake wĩthĩĩtwe ũimanangĩa masaa maingĩ ta wothotheete syĩko ithi sya ũvungũlu wa mũuo. Aiweta aingĩ moo ta mekalaa mana na ta maĩle kwĩvetangana na mũtuo ũyũ. I want to give a warning to wale wanabiashara wanaofanya kazi ya scrap metal. Kama mko nao hapa Ikombe, if you are not a licensed dealer, ni kumaanisha wewe ndio unaiba. Unanunua zile vitu ambazo zinaibiwa. So wewe ndio unasaidia wengine wafanye nini? Waibe. I want to give you this as your last chance. Kama umekuwa ukifanya ile biashara, tafadhali jua kule utapeleka scrap metal zako. We are not here to destroy people's business, but we are here to ensure kwamba mtu anafanya legal business ambayo haiumizi mwingine. Ama sivyo? Kwani utangojea uweke fence yako alafu mtu akuje ajitajirishe nayo? Si hata wewe ulistruggle? So let us, please, if you are a business person and if you are here, chair, Chamber of Commerce, tafadhali ambia wanabiashara wako, yule mtu ako na hiyo scrap metal na hana license, muda wake unaisha leo. Nake Sub-County Police Commander wa volisi Matuu, Jane Makau, nũkũweta syĩko sya syana nini kũmemaw'a kĩ-mwĩĩ ta syĩthĩĩtwe syĩ ĩũlũ, na vala waumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala meũkwatĩkana na syĩko ithi. Na ĩndĩ pole mũsyaĩĩsya nũndũ wa wasya ũsu wavikĩa na kwa ngewa ĩsu ĩendee kĩsevenĩ. Tũisonga na mbee, ĩndĩ ũtũmani nĩwavika mũsyĩ ĩũlũ wa syũma isu ngũũ. Tũisonga na mbee nĩ kana ve vata wa ene nthĩ makavathũkany'a mawĩa me kĩvathũkany'o ma ivĩla sya ũteti, nongi maikese kwĩyĩthĩa mokonĩ ma ndongoi iteũmatethya na maisyoka ĩngĩ kwĩtũngĩĩa ivĩlanĩ nũndũ wa kũkosa ũmanyi. Ũũ nĩ ũthuthyo kuma kwĩ ĩkundi ya Mzalendo Trust, yĩla ĩthũngũlũlaa ũthũkũmi wa ateti, vala maovisa ma ĩkundi yĩĩ maneenea nthĩnĩ wa ũmbano wa kĩsomo kwa mwene nthĩ mũsyĩnĩ wa Wote na ene ianda ma kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa ndongoi. Caleb Kyalwa Mũtũnga nũvikie kyathĩnĩ kĩu na eete ĩlivoti. Kaũntĩ ya Makueni, ta kaũntĩ ila ingĩ vaa nthĩ ya Kenya, yĩ na ndongoi mbee wa itano ila ene nthĩ malikile ĩsandũkũnĩ na kũkũna kula. Ĩndĩ kwĩanana na ũthiani wa ĩshirika ya Mzalendo Trust nĩ kana ene nthĩ nĩmakothaa kũnyuva ndongoi matesĩ syaĩlĩte ũmathũkũma wĩa ũilyĩ ata. Mala maingĩ ayumbe nĩmonekanaa maĩlĩte ũtwaĩwa mathĩna kauta ala mamwĩkũmbĩlĩte mwene nthĩ ta kwaa kwa fees, syathĩ sya kĩmũsyĩ katĩ wa syĩndũ ingĩ. Ĩndĩ kwĩanana na Gĩtungo wa Mary, ũla nĩ avisaa ũmwe wa ĩshirika ya Mzalendo Trust, ene nthĩ makothaa kũnyuva ayumbe ala meũmathĩnĩkĩa mathĩna ma kĩmũsyĩ ta syathĩ, makũlwa kana mũyumbe ethaa na mwanya wa kũkũna maũndũ me vata kĩmaendeeo ala me nthĩnĩ wa katiba. Zao ambazo ni za kibinafsi, kama shida za kuna matanga, shida za harusi, shida zile ambazo ni za kibinafsi. Na hizi ni shida ambazo huwa wananchi wanapelekewa bunge kwa sababu nchi yetu ina matatizo na ufukara. Nĩwaweta kana ĩshirika yĩĩ nĩyalanasya na kwonany'a ayumbe na maseneta kĩla maetete mbungenĩ na mĩswada ĩla maneenea vamwe na livoti ila manenganĩte. Ĩndĩ kĩla mwaka wa ũsakũani kwĩ ndongoi inyuvawa itathũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte ikatũngwa kĩvĩlanĩ. Lakini kuna masikitiko ya kwamba hata kuna wabunge ambao huwa tuna highlight hawajafanya kazi ya kutosha bungeni, lakini huwa wanachaguliwa. Na huwa wanachaguliwa kwa ajili wananchi bado hawajaelewa kazi ya mbunge. Akĩkũlya ene nthĩ kũthiana ũthũkũmi wa ndongoi ila manyuva, nĩwaweta kana ve na yanya ya ũsomethya mwene nthĩ ĩũlũ wa kĩla waĩlĩte kweteela kuma kũla kwĩ ndongoi ila wanyuvie. Kwa hivyo ninaomba wananchi wazingatie kuchagua kiongozi ambaye ni mzuri. Pia ile website yetu ambayo huwa tunatumia kuangalia wananchi, ile ya mzalendo.com, ile ambayo iko na Hansard ambayo ina ratibu kila mara wakati mbunge anaenda bungeni. Tunataka kuleta tools kama zile vifaa hivyo vya kiteknolojia, tunataka kuvileta hata hapa bunge za kaunti. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, Makueni. Nĩ mũvea Caleb. Kavinda kaa nthĩ ya Kenya yatanĩa myaka 60 kuma Kenya yekwatĩa wĩyathi, ĩkundi ya We Guts Initiative na Vincent Munyoki Foundation nĩmatanĩa sikũkũ ĩĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Katheka, kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui West, na vala manyaĩĩkya tũtaũlo twa mwei kwa amanyĩw'a ma eĩtu ma grade ya 6 kũvika ala ma junior secondary. Kavindanĩ kau, nĩmakũlya silikalĩ ĩtũngĩe mũvango wa kũnengane lĩu masukulunĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtuma syana syĩkala sukulu. Onesimus Kyalo nake nũvikie vo na atũmbanĩsya ĩlivoti. Akenya maitanĩa sikũkũ wa Madaraka kĩsionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya, na ĩkundi ya Vincent Munyoki Foundation na ĩla ya We Girls nĩmatwaĩĩsye ĩseso ya kũtanĩa kana ka kelĩtu sukulunĩ wa mũsingi wa Saint Daniel Katheka ũla wĩ wodinĩ ya Kauĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Maineena na Mũtongoi TV nĩmaweta kumana na maũmũ ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya kwĩvo kwambata kwa syĩndũ, kana ka kelĩtu kethĩĩtwe kevũĩlĩtwe nĩ ũnyamao na mosa ĩtambya ya kũnyaĩĩkya tũtaũlo twa mwai kwa amanyĩw'a ma CBC vamwe na ala ma grade 7 ma sukulu wa mũsingi wa Katheka. Reason ya kwambĩsya this initiative, nĩnoonie kana ka kelĩtu kakĩnyamaa. Most of the time, mavika the adolescent stage, nĩmaemawa nĩ kũthi sukulu nũndũ wa, one, stigma, second, lack of sanitary towels. Kĩla kĩthĩĩte kĩna ũkũno mwingĩ mũno syananĩ sya sukulu. So twambĩa the initiative na nĩtũnakwatie donation kuma kwa NFPA. So matũnenge sanitary towels na some innerwears sya kũtetheesya eĩtu maitũ ma sukulu. Ĩkundi ya Vincent Munyoki Foundation na ĩla ĩkwete mbau ĩkundi ya We Girls nĩmaweta methĩĩtwe menyaĩĩkye ũthuthyo kwa syana ila mbinyĩe nĩ fees kwĩsĩla nzĩa ya bursary ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩe kĩ-ũkwati nĩmeanĩsya ndoto syoo sya masomo. Nĩtũkũnaa projects ingĩ sya community ta kũoffer sponsorship, bursaries na kũtetheesya community projects ila sitetheesya inandũ na social welfare na health kwa kwĩsĩla sanitary towels drive. Nĩ tũkomanĩte na syana sya masukulu me kĩvathũkany'o. Twona kwĩna mathĩna maingĩ ma syana sya eĩtu kũtĩĩa sukulu nũndũ wa kwĩthĩla maina enough resources. Ta nguthu nĩtwonie nũseo tũmanze friends matũtetheesye katika kũnengane sanitary pads. O na ĩu Yeova nĩmaweta nĩmakwendeea na kũnyaĩĩkya tũtaulo tũũ masukulunĩ ala angĩ kĩeleelonĩ kya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kana ka kelĩtu ĩla ke sukulu na kũolela asyai mũkuo ĩvindanĩ ngalama sya mĩkalĩle siendee na kũmailĩtya amwe. Nĩtwĩthĩĩtwe tũendete katika masukulu me kĩvathũkany'o. Twĩna target ya kũvikĩa sukulu 25 katika Kitui West. Kũvikĩa mũthenya wa ũmũnthĩ nĩtũendete sukulu 13. Kwoou nĩtũkũkwatya by mũthenya wa Monday kana kwambĩlĩlya, nĩkwĩthĩa tũminĩte our target ya sukulu 25, na tũtethanĩsye na nguthu ingĩ, nĩtwĩsĩ kana kĩĩ tũkwĩka kĩtha kĩ successful. Nake mwalimũ wa sukulu waĩ wa Kasumano ũla ũsomethasya amanyĩw'a ma grade 7 waweta kwĩthĩa silikalĩ ĩnambĩĩsye walany'o wa CBC, yu maĩ na alimũ ma kwĩana mavuku ma kũsomethya amanyĩw'a ma grade 7, vala ũkũlya silikalĩ kũnyaĩĩkya mavuku vamwe na kũandĩka alimũ ma kwĩana, vala sukulu ũũ wĩ na alimũ atatũ na ala maĩle kũsomethya amanyĩw'a ma grade 7, o tondũ ũkũelesya. Twĩ na alimũ meanu na twĩ na mavuku ma kũsomethya meanu. Kwa oyu tũkwatĩte o mavuku masomo ana, na masomo amwe tũnakwatie tamu ũũ, elĩ twakwatie tamu wa mbee, masomo angĩ elĩ tũkwatie tamu ĩĩ. Na nũndũ syana sitũ nĩ 110, twinie kwetwe mavuku copies 58 for the whole class. Yu ũkwĩthĩa vona challenge ona ala mevo mavuku ti meanu syana ila syĩvo as per government directive masya kana kamwe ĩvuku yĩmwe. Lakini wĩsĩ syana 58, syana 110 kwa mavuku 58. Kwoou twana tu twĩshare twĩlĩ twĩlĩ mavuku asu, na ũkwĩthĩa vona challenge. Alimũ, ithyĩ twĩna ilasi itatũ sya JSS, na total ya masomo ala tũũsoma JSS nĩ 15. Na alimũ asu me atatũ nĩmo maĩle kũshare ilasi isu syĩ itatũ. Kwoou ndikwona ona layman's language kana ve mũndũ wĩsoma manage masomo 13 kĩlasi kĩmwe e weka. Kwoou nĩ kũmean vena ũndũ ũkwenda kwĩkwa mũnene mũno na urgently, etha syana ii sitũ nĩsiũvikĩĩa ũsoma, ivikĩĩe ngolu ila syaĩlĩte. Ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya kĩsomo va nthĩ ya Kenya, silikalĩ na makundi mate ma kĩsilikalĩ mekũlw'a kũkwatana no kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a na mũno ala ma mũtalatala wa CBC na grade 7, no kana kwĩthĩa mena mawĩthyũlũlũko maĩlu na kwĩka nesa masomonĩ moo. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma sukulunĩ wa Saint Daniel Katheka, ũla wĩ Kauĩ, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua va kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo.